Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kukite dinga achaina ti tautin. Hichea hi iga hetthem diuva hi kadei khat chu ahile, jinga pat a ho election kipan ding ahitan, tuni hi eiho dinga achaina mong mong ahitai. Achaina ti chu tuni a hi ilunggel ikhel uva lou uva ahile, eiho a dinga imacha kanatna um talou ahi. Anoiya kijih pen hi gave leu chun, nakhut jung khat na nahinkho aume ti ahin. Hiche election hi nakhut junga nakheh ding ahin. Hichea hi nakheh khel ahile nahinkho kichai ding ahi. Atekahna in mi ahethem lou tampi um maithei u ahin. Ihetthem nadiuvin, ihetthem nadiu khat gasei leng. Mi khat chu, mi khat in thal a akaplih ding ahile, akhut chal a akaplih ding ahi. Thal chu akhut chal a agameh ahile, thal in akha ahile, thi jeng ding ahin. Athi jou nung tengle, itobanga kap henlang pengpeng jongle, hung hing kit talou ding ahi. Hiche tobanga chu tuni a hi, Kuki chate, ikhut jung sohkei uva, ikhut jung cheh uva hi, ihinkho um ahi. Kukite history hi, itobang idei uvam hichea hi um ahi. Hijeh a chu ichan ham khat ana kisei in, ahithei ahile election boycott bol u hitin, igamsung uva hi a polling mong mong jong umsah daute. Polling ho jouse jong boycott bol u hitin, koima chan polling station dinga jong hi kigotna nei daute tiu ahin. Phat agei sang tai tua hi, ijat kisei jongle akanatna um talou ahin, hijeh a chu kanam mipite ho, ahithei ahile, tu chunga hi achaina pen a kahin sei ahitan, kalunggel kahin sei ahi. Dihsa jong i um maithei u, adihsa lou jong i um maithei u ahi. Ahinla muntina ilamkai ho vaihop dan vang hi dei aumpoi ti hi achaina a kahin seinom ahin, abanbana point ni vel hin sei inge katin. Ipi bola lamkai ho vaihom dan, tu chunga thulhuhna abol dan ho hi dei umlou ham ti hi in veu hitin, mi khenkhat chun ikipumkhat pouve ahiloule, ipangkhom thei pouve tia jong hi igel maithei u ahin, hiche ho hi ipi jeh ham, ilamkai ho jeh ahi. Tua jong hi agamkai, agamkai a kikhenna ding tohgon tampi anei nalai uve ti jong hi mipi hon ihetna diuva hiche mipi ho dinga kisem ahi, lamkai ho ijatna kisei jongle kei seibou thu ahi tia natong go ho ihi jeh uva chu kana talou ahin, ahithei ahile kamipi hon hichea hi participate ibol lou diuva achaina pen a tepna kahin neinomna khat ahin, hichea jong hi gave leu chun Mizo people hon jong hichea hi thusoh anei uvin, Simte hon jong anei uvin, Vaiphei in jong anei in, Hmar in jong anei in, Maten jong anei in, Zo hon jong anei uvin, hiche bana jong hi adang ho chu kana vetsah tan, Kuki Inpi in jong anei in, Thadou Inpi ho vang chu akimu chet poi, hijongle hichea hi ijakai, ilamkai ho jouse uvin inampiu ajohdoh kit tai ti hi muthei a um ahi. Amahon sei u henlang le kilungkhatna dinga thakhatna pankhom ding ahi ti ahi agel maithei u ahin, ahinla hichea hi eiho hinna ding ahiloule jalenna ding lampi mong mong hi tohgon aumpoi. Janhi a video khat hung kisei banga chu addict khat chu iti kisei henlang, iti kijep jongle aneh ding bou ngaito a boi ahi, kisa boi ahi tia ina sei ma bang uva chu tunia jong hi um jing nalai ahin, igam inam in hichan genthei hahsa ithoh tauvin, ahinla tuni chan geiya hi kikhelna ima um deh poi, addict chu addict ahi jing nalai ti hi akiseidoh nomin. Ahile election thu a achaina pen jong hitan tin, hichea hi iga het thei diu khat chu tua hi ibol khel uva ahile Kuki history hi ahilou lang tah a kijihna ding lampi khat hung um ahitai. Lamkai ho, PM lui amin kisoda jing intin, PM lui in anei sauvin houlimna ana neina a jong chu asei jou ahitai. Kangpokpi lang hon hitia hi abol diu, Ukhrul lang hon hitia hi abol diu, Churachandpur lang hon hitia hi abol diu ti ahi. Inampi a dinga houlimna ho ana neina ho jong chu imu soh kei u ahitan. Hichea aha sei pen u chu ipi ham, survival. Survival kiti chu eipao va abailam thei pen a ga kisei hen lang hile, ikihinso theina ding u tina tobang ahin. Hinsona dinga chu vaihop phat ahipoi tua hi. Kihinsona ding seh seh ahi, vaihop phat ahipoi ti hi mipi hon ihet u ngai ahi. Ajeh chu kihinsona ding iti uva ahile Manipur a gal aum e tile, gam jat thum chom um chala India hi banga gam lena jam tau ngoi langa chu nahin doh diu chala ahivanga hichea na status chu ipi ham, hiche chu nahet ngai ahi, status ngai ahi. Kei hiche hi khat hi kahi, kei hiche nam hi kahi, kei hiche tobang mi kahi ti identity khat inei lou uva ahile chun hoilai muna jam jongle chun min aphat chenga refugee ati chu hung dihna ding lampi tampi um nalai ahi. Hiche hi addict hon ahethem naipouvin, hijeh a chu boi u ahi. Tu a point nina hi ga ve leu chun, tuchana kihop khenna ding a vaihom kihi jing nalai chu eiho. Injou a kaga sei ma banga chu Kangpokpi District hon Senapati vote uvin lang nakihinso theina diuvin, Lamka lang hon nakihinso theina diuvin khat vote uvin lang, Ukhrul lang hon nakihinsona diuvin khat vote uvin ti chu kihop khenna ahilou uva ahile hiche chu ipi ham. Hitia chu vote ikhel thouthou diu uva ahile ipi bola candidate ho chu ina kham ham. Eiho candidate ho chu ipi bola ina kham ham. Hiche pohnat um tah khat ahi. Eiho candidate ho jouse kikham ta. Tua hi imelma ho support dinga kikitil kit ta. Hiche lunggel inei u hi kidang kasa behseh in, inampiu akhantou ding dan, imasang hinkho ding dan hi ivetna hile ajing chet jengin ahi. Lampi dang mongmong um talou ahi. Anoiya kajih khat hi ga sim leu chun nahet diu ahin. Tua idinmun u hi survivor keu seiphat ahi tapoi. Igam inam jalenna ding jong hi gel phat ahi. Status, identity khat nei ngai ahitai. Hiche neilou te ihi jeh uva chu tu chunga jong hi state force in deilou bola ibol u ahin. Tu chunga jong isopiu, i-u, inao, igam inam a dinga ahinkho phal a, ahinkho pedoh teni long jeng jong kimu nailouva tua election a nasatah a iboi u. Ikhou ijat kihal lha hitam, i-in ho ijat kihal lha am, ihouin u ijat kisuse am, tuchan geiya koiham akho a nunglut kit. Ahilouva ahile houbung ijat kisuse a hiche ho tungdoh kit hi mi ijat i um tauvam, um nailou ahi. Hiche ho aum masang sea hi no justice, no vote ti hi isei ngamlou hi ipi gel ham kei kalungdong. Houin ijat ham khat kihal lha ta a, hou langa leader ho jong koima apaodoh ngam jong kium lou. Election dinga kiti ahile kanam mite ho kitoh tah in lung, vote bol u hite kiti a thuphon hung kinei. Hiche ho noiya i um laiseuva hi, hitia hi i um diu ahi. La khat ina sem kha u ahin, kahet khel lou le. Ihiti jeh uva, ihiti u ahi ti la kisa ho adih adih ahi. Hijeh a chu jan hi video kana sem a jong chu lamkai khel phat ahitai. Lamkai hon amaho quality hi hiche chan bou ahitai. Hiche ho noiya i um jing uva ahile tua hi kihinsona ding, kihinsona ding iti, kihinsona ding iti uva ahile chamna isei uva iti o. Biren noiya i kun kit uva iti o. Biren noiya i kun kit uva, amaho toh, amaho noiya, amaho thu thua i chon uva ahile kihing di chu lai chi chu. Hinna ding chu ipi hah dam. Ahinla chamlhatna ding, angaichai. Eiho bana generation ho hin ichan geiya gentheina ahin toh ding ham? Tu chunga eiho generation in hichi chana genthei itoh tauva ahile, abana generation ho dinga hi igel u ngai ahi. Tua generation ho hin i generation thah pa dinga hi ipi ibolpeh thei uvam ti hi igeldoh theilou hi da um tah khat ahi. Hijeh a chu tunia jong kasei kit ahi. Election chungchanga hi kikum dau hitin, boycott hoitah a bol u hite tia ana kisei in, nasatah a ana kisei in, candidate ho jouse ikhamdoh tauve. Hinge, eiho le eiho ikithu jo uve. Ahinla tua midang ho ahung din phat a ipi bol a, imelma ho i vote got u ham? Imelma ho kati ji le mi khenkhat in itia melma ham ti. Hinge, jan hi lah a hi hung peng ho chun ihet lou mai thei u ahi, ahinla 93 laiya pon sansil ho toh nasatah in akiboi uva, igam ilou ina lahpeh uva, tuni chan geiya koi ham aga kinunglah. Igam u atamjo pi hi amaho khut a um a, amaho gam a um gam ahitan, hiche ho jong hi igam ahin suhneo nau ahi. Ihet theina diuvin neocha map gaveu te. Tuletua hi, hiche Kacha Naga ho hin ipi ham alungtup u le adoi u hi gave leu hen. Gam hiti hi amaho hin atup u ahi, jet lang pa hi veuvin na, jet langa hi amahon hiche atup u ahi. Manipur gam apumpi a lah ding ti hi amaho tohgon ahi. Tu chunga hi eihon movement neilou hela, thakhatna Meitei ho lunggel phatlou jeh a ihung kiboi uva ahile, igam u hi gam tum mu dinga ihung umdoh ta chu. Naicha hita chu. Naicha bui kilai a ilaidoh ding koncha hita chu. Ahinla tua election ahung kit na ahile, hiche addict ho jeh a hi ihung boi kit u ahin. Hichea veilanga igave leu chun hiche Kuki chaten igam tup mu chu ahin. Hichea hi country khat sem ding ti hi ahin. Ahinla tuchung ikiboinau hi, hiche jeh hi ahipoi, ikiboina pen u hi Manipur gamsunga kiboi a, Meitei ho, ehsan ho lunggel phatlou jeh a chu ikivendoh theina diu ahilou vaile, eihon jong state khat beh nei u hite, eihon jong kivaihopna khat beh nei tau hite. Hitia hi i um uva ahile, Meitei ho khut noiya i um jing uva ahile, i hinkho hi nomtah a i hin theilou diu, amaho thuthua i chon jing diu, i gam ho i hin lahpeh kha diu ahi ti jeh a chu Manipur gamsunga state khat beh nei u hite tia tu chunga hi movement hung kinei a, pan hung kila ahin. Hiche i movement hung gangval ta chu, ahung gangval phat na hi, eiho hin phat hi alut sot ni, lha 10 le lha 1 lang lut ahitai tia jong i sei mai thei u. Ahinla statehood khat hin muna dinga hi phat sotpi lut ahin. Eiho dinmun hi i gah vet na ahile, hapta khat kah a separate i hin bol pai jing u na, central government panlahna jal a chu separate i hung hi tau chu. Separate i hung hiu le administration kisem theilou chu, administration kisem theilou jeh uva tuni chan geiya hiche gentheina hi i toh u chu. Ahile hiche separate i hung hi phat uva hi i chenkhompi u pon sansil ho hi hung kicha tau chu. Imacha sei ngam talou, kisulunghang hen lang hile, amahon jong agam ho in pehdoh nomlou ding ti hi amaho lunggel chu tua hi politics a kichem kit uva. Eiho hin boycott kibol theng jing le chun alona ji ahet lou diu ahin. Ahinla, candidate kium talou, tua hi vote langa kiboi kit. Amaho hi support dinga i kigot kit u ta. Amaho hin support u hitin, amahon MP hin tuh hen lang hile, iti i kinep u ham, kei kalungdong lamkai ho. Hoitah in gel tau. Hichea i gam ho hi min hoitah a amahon map kijih tohsa kikoi tauva. Hichea chu eiho in hing hoi kit ding, ahilou vaile eiho in kithopi nante. Hichea chu eiho i survive theina ding, survivor kiti nalai, kalungdong chu hiche. I survive na diu umlou chu, i survive na diu keu ngaito phat hilou chu tua hi. Survive ding ti ahile, na kichatna ahile, gamdang a jam tang, peace na mun a jamdoh jeng tang. Ipi bola chu tua hi survivor, survivor tiu ham? Survivor i tiu ahile, tua hi Manipur gamsung aboi na tiu ahile, gamdang a na jamdoh diu ahi. Ahinla, Kuki chate a dinga tuletua ipanmun u chu survivor keu ahipon, freedom jong ngai ahi. Administration ngai ahi. Eiho dinga administration ngai ahi. Hijeh a chu kasei ahi. Tua hi ibolkhel uva ahile, Kukite history hi ahilou lang tah hung kijih kha ding ahi ti kasei nomna pen chu hiche chu ahin, eihon hinkho, eiho hinkho ahilou vaile, eiho history hi tunia hi ikhut uva um ahi. Ivote u athupi dan, ivote u aloupi dan, a value chu hiche hi ahi. Nakhut jung khat na um ahi. Nangman nathu thua navote chu nabol thei ahi. I lifeline u adihtah chu tunia volunteer ho ahi. Volunteer hon hoitah a imelma a kona iven u ahin, hichea ivenna kah u hi hoitah a eihon jong isupport diu, i volunteer ho itilkhou diu, khat le khat kijotmatna hi hoitah a isem diu. Lamka hihen, Kanggui lang hihen, Chandel lang hihen, Tengnoupal hihen, Ukhrul lang hihen, hichea Kuki chate umna jouse hoitah a lifeline ikisem diu ahi. Kijopmatna hi hoitah a isem uva, eiho gamsung hi develop ibol uva ahile, ipi bola gamdang ho chu inahsah sah jeng u ham? Tua hi mi tampin igel uva chu, Senapati isuh lunglhai lou uva ahile, hiche i lifeline u ahin, hichea hung lut lou uva ahile, hoiya ineh diu ham iti maithei u ahi. Eiho sanga genthei jo Meitei ho aum nalai ti jong hi igeldoh diu ahi. Meitei ho i um u ahin, hoitah a um leu hen i um lih diu ahi. Eiho koiman i um lou ahi. I nop uva ahile Mizoram langa kona jong ahung lut thei nalai, Tengnoupal langa jong ahung lut thei nalai. Hichea hi boina ding aumpoi. Lifeline kiti chu eiho le eiho kikah a kijopmatna hi hoitah a i kisem uva, eiho le eiho kitup tah a khat nin hiche bol u hite tia nampi damtheina ding ahile, hiche chu i kitosot uva ahile, hiche chu i damtheina diu ahi. Ahinla tunia nam lamkai ho, nam lamkai ti tengle aphung achanga lamkai ho vaihop dan, dihlou dan hi pohnat aum behseh jengin, eima candidate sot sanga i melma ho candidate son dinga i hung kigot jeng vang vang hi lainat aum behseh in, sei ding jong aumpoi. Eiho i kikham tup chet uva tua hi i melma ho tosot dinga hi kigot got jeng uva, jachat jong um. Hichea chu iti i survive thei diu, iti hingdoh inge nati mong mong u ham? I melma ho i sem sem jeng diu, eiho kisem ding kigol ahila, i melma ho i sem sem jeng uva le phat khat le tunia malchame an nei bang uva, an malchame kham jong i hung lhin lou diu ahi. Hijeh a chu ka nam mite ho khangdoh u hite. Ahithei ahile tuni chan hi phat i nei u, jinga pat a vang kichai ding ahi. Hiche hi i tosot kha kha u le vang chu alom alom a i kikhen diu ahi. Kangpokpi District ahin, Lamka District ahin, Tengnoupal District ahin, Ukhrul District ahin, hichea cheng ho jouse hi atum atum a i kikhen diu, mi khut noiya i um thotho diu ahi. Tu le tu, tua jong hi phat ageisang naipoi na. Survivor i ti ti uva, survivor hoitah a hinkho bou i lungtup u ahi ahile, Biren kihou phat u hitin, hoitah a chamna sem leu hen ki survive di jeng chu la. Ahinla phat khat le itobanga torture i hin bol diu ham, i hin eng bol diu ham ti hi i het u ngai ahi. Eiho generation sanga hi, generation ahung lhung ding pa ahi, nasatah a gentheina atoh diu ahi. Hiche vang hi ngaingam umlou ahi. Hijeh a chu ahithei ahile, ka nam mite hon gelthah u hitin, muntina polling umna ho jouse a jong hi kithah da leu hen, hiche hi eiho dinga thilpha pen hinte ti chu neocha kaga seinom ahin, hiche khel a hi election chungchang hung kisei kit talou ding ahin, hijeh a chu ka nam mite hon hethem u hitin, tua i lamkai ho hin aphat chenga survival, survivor ati uva, survivor keu angaito uva, ahilouva ahile amaho addict na, amaho lou ding bou ngaito ahi, natohna noiya hi eiho jong i um jing uva ahile, Biren khut noiya um toh i kibah bep seu diu ahi. Biren sanga jong nasa jo ahiuve. Hijeh a chu ahithei ahile, hiche ho hi khel phat ahitai. Eiho sunga system umdan ho hi aboncha a hoitah a khel ding dan hi ngaito phat ahitai ti chu achaina kaga sei thei in tin, tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.